भूर्भुवस्सुवः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्. అందుకోసమని చిన్న చిన్న పిల్లలకు గాయత్రి మంత్రోపదేశం చేయటంలో మరొక అంతరార్థం కూడాను లేకపోలేదు. Есть еще один внутренний смысл, почему в Гайатри мантру посвящают маленьких детей. గాయత్రి మంత్రోపదేశం జరగక పూర్వము తాను ఒక విధమైనటువంటి మంకుగాను లేక సోమరిగాను లేక ఒక విధమైనటువంటి మొద్దుగాను ఉండవచ్చును. గాయత్రి మంత్రోపదేశం చేసిన తర్వాత చురుకుగా చదవటము, మంచి ఫస్ట్ క్లాస్ లో పాస్ కావటము, తెలివితేటలు పెరిగిపోవటము, ఇలాంటివంతా మనకు ప్రత్యక్షంగా గోచరమవుతుంటాయి. В этой мантре есть заключительные слова «Дхиё йона прачодаят». Смысл в том, что до посвящения в эту мантру вы были не очень сильно интеллектуально и психически развиты, немного ленивы и имели некоторые другие недостатки. Но после посвящения в мантру ваш интеллект становится более острым, вы становитесь более усердным, полным энтузиазма и, безусловно, более умным. Вы получаете более высокие оценки, лучшие места, высшие баллы в учебе. ఆ విధంగా మనకు ఈ గాయత్రి మంత్రోపదేశములకు పూర్వము మనకు అజ్ఞానాంధకారమైనటువంటిది చీకటి కప్పి ఉంటుంటుంది. До восхода солнца утром все окутано тьмой. С появлением солнечных лучей эта тьма рассеивается. Похожим образом, получив эту мантру, в вас рассеивается тьма невежества. సూర్యోదయమైన తక్షణమే ఏ విధంగా అంధకారం అనేటువంటిది పటాపించలమవుతుందో ఆ విధంగా గాయత్రి మంత్రం అనేటువంటి ధియో యోన ప్రచోదయాత్, ఈ యొక్క గాయత్రి మంత్రం అనేటువంటి కిరణములు అభివృద్ధి అయ్యే కొలది కూడాను మనలో ఉన్నటువంటి అజ్ఞానం అనేటువంటి దూరం పోయి ప్రజ్ఞాన సుజ్ఞాన విజ్ఞానముల తోపల మానవుడు వికసిస్తాడు. Лучи солнца рассеивают и разгоняют тьму. Тьме нет места там, где восходят лучи солнца. Так и ваш интеллект расцветет благодаря тому, что вы получили эту мантру. Лучи вашего интеллекта будут растворять невежество, которое присутствовало в вас. Гайатри мантра избавит вас от невежества и наделит вас большой работоспособностью, чувством радости и удовлетворения. ఈ పిల్లలు గాయత్రి మంత్రమును 2 వేళల కూడాను ఉచ్చరించి మంచి గుణవంతులు, విద్యావంతులు, తెలివితేటలు గలవారుగా అభివృద్ధి అయి భారతదేశం నందు ఆదర్శవంతమైనటువంటి మూర్తులుగా రూపొందుతారని నేను ఆశిస్తున్నాను. Пусть дети, воспевая с завтрашнего дня эту мантру утром и вечером, будут наделены редким интеллектом, который позаботится об их успехах и будет направлять их судьбы. Они станут высококвалифицированными специалистами, они станут образцовыми гражданами, идеалами, так что будущее страны будет в их надежных руках. तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्.